Niam, kuv tsaws koj rau koj lub tsev, koj mus nyob rau Yaj Ceeb lawm, koj ua neej tsaws zej tsheb tso muag saib kuv ua neej lawm ntiaj teb. Kuv tsaws rau koj lub vaj, koj mus nyob rau Yaj Ceeb lawm, koj mus tsaws zej tsheb tso muag saib kuv ua neej nyob rau tiaj ntag mog. Qhov av no qhov khawb thiab qhov av nkaus xwb 3900. Cov neeg tseem tias pheej yig. No ob lub ntawd ob lub. Nws tsis kam tsa daim no na, yog tib lub no xwb ces ua ntawd xwb. Yuav tsa daim no ces yuav tsum plaub qho mas nws thiaj kam. Qhov ntawd lawv ua kom lawv cov av poob. Yuav qhov tsa tias ob tug tod, tsa ob daim no tej zaum. Qhov no mas tos lawv kam ua tsa. He's gonna come right in here with the backhoe. Cov paj ces tso txhob ti, tso txij ntab cov nrad yeej tso ntag. Tso txij ntawm koj qhov nrad. Tso nram qab xwb, tso puas tau ua tsi? Tso nram qab no ua tsi?